Bocah. Hello guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube-nya Lombok Film. Lombok Film. Lombok Film. Lombok Film. Oke. Dadah. Bye. doang, paling ya. Jarang palang di sini. Jarang palang. Orang sini. Sing pegang. Lama apa dia, Roy? Ah, sing pegang. Dadah, dadah, dadah.